Twini layer iron bo tongo, iron free layer bo tongo. Tabok bo chwng, chwng bai mwkhang solya, chini kok bo solya, borokni tolani layer o se tongkho chwng tabok. Chwng bophuro United Nations standard ni layer o ma thangnai. Chini North East joto, chini Tiprasa hai tei solnai, borok wngkhe mwkhang solyarokni saka o layer o kai tongkha. Kintu Tipra o chini Tiprasa, borokni tola tola, romdi South India, Punjabi, tabuk Marwari, Bengal, Tripura, Tripura bisingo bo tabuk o chwngno exploit khlainai, borokni tolani layer se chwng klai tongkha. How can you accept it? I cannot accept it. Abo chwng accept khlaima wngwino 1967 hoiteno chini nationalist spirit ma phaio. Tini chini Maharaj Pradyut phaikha. Bo kaisa inspire khlai rikha. Rajbongshoni borok chwng bono respect rio. Bo rang poisa joto kisu khoros khlaio. Tini bo sakrok hamya wngkha. Boni bagwi bo chwng suri mai lio. Kha khamo. Bo bo tini oro tongkhlai khub tongthokjak rok wngkhamo. Aborok kok chini joto borok sao. Kintu bono taise kosto rwani, bono taise kha kham rwani bagwino tatal matal sao chwng. U tatal samani ani jibon abono sob chwng naisleo. Tini ang chwng hai tei bo bibinno party habai bibinno kok tatal rok sakhlai chwng bo onek rang ni nokphang wngkhamu. Agartala hai tei jagao chwng bo building tongkhamu. Tabok sorni nok bo kwrwi Agartala o 1 inchi jaga bo kwrwi hai rok bo tongkho chwng. Tini ani obono Indigenous Day o jeta kubui manwi, you must accept it. Ongya khlai chini Maharaj je aswk rang ongthung bini jan pran riwi abo tei rok saka o bo khoros khlaio, organize khlaio. Je jaga thang phano Bubagra Maharaj bono chwng hamjaknai, boni bumung sao. Kintu bising twi chini netritto rok, narao ya young group, narao ki kubui narao sotto twi da andolon khlai, tatal matal twi andolon khlai khlai. Abo kintu nwng achievement kwrwi wngnai. Achievement kaisani bagwi onek chwng jan pran rinai nango. Ahai uansuk khlai imagination o nwng ahai khlainai, ahai khlainai, ahai khlainai, ahai khlainai hinwi nwng kha ka mano. Kintu mane aswk sohos wngya. Wai bwswk chwng jail o ma thangnai nango. Ha kiphilnani bagwi. Ha kiphilnani oro manjaknai narao kwrwi. Okra rok tongo.